Tere! Mina olen Karl Fotoklassist. Täna vaatame, kuidas valmistuda ette virtuaalreaalsustunniks koolis. See video on mõeldud eelkõige õpetajatele. Teiste videode kohta leiate infot meie õpetajate portaalist. See video on jaotatud kolmeks peatükiks, milleks on tunnieelne ettevalmistus, nõuanded tunni läbiviimiseks ning tunnijärgne ülevaade. Fotoklassi õpetajate portaalis olev kirjalik osa on oma sisult väga sarnane. Video sisukord on leitav videokirjeldusest YouTube'is või liikudes hiirekursoriga videootsinguriba mööda. Enne tunni algust tuleks kindlasti üle vaadata, kas seadme on tunni läbiviimiseks valmis. Selleks tuleks üle vaadata, kas seadmed on laetud, internetiga ühendatud ja kas vajaminevad rakendused on paigaldatud. Kõige lihtsam ja mõistlikum on seda küsida seadmetega hästi kursis olevalt haridustehnoloogilt. Küll aga kui haridustehnoloogi pole parajasti käepärast, seletame siin videos ära, kuidas neid toiminguid läbi viia. Kõige lihtsam on vaadata seadme laetust virtuaalreaalsuses. Selleks on vaja seade pähe panna ning võtta kätte üks pult. Alustame koduekraanilt. Seadme kiirsätted leiame peamenüü vasakust alumisest nurgast. Pealekirjaga Quick Settings. Sihime puldiga ruudule ja vajutame päästikut. Avanenud menüü ülemisest nurgast näeme seadme akutaset, mis meie näite puhul on vaid 10%. Samuti näeme, et üks pultides saab kohe tühjaks. Sellise seadmega kohe kindlasti tundi ei oleks mõistlik minna. Kõige lihtsam on seadme laetsust kontrollida virtuaalreaalsuses. Selleks pane seade pähe ja võimalusel võtta kättega üks pult. Seadme avaekraani alumises servas kuvatakse seadme akuprotsent ning selle kõrvaga pultide akutasemed. Pultide akutase on kuvatud vertikaalsete joontena. Mida rohkem joon täitunud on, seda rohkem on puldil akut. Järgnevalt vaatame üle, kuidas seadet ühendada wifi võrku või kontrollida, kas on ühendatud õige wifi võrguga. Avaekraanil on näha kiirsätetes ka wifi ikoon akulaetuse ikooni kõrval. Hetkeseisuga on see ikoon sees tühi, mis tähendab seda, et wifi on hetkel välja lülitatud. Wifi sisse lülitamiseks klõpsame kiirsätet ruudule ning läheme wifi sätetesse. Klõpsame wifi paneelile ning lülitame suurt sinist lülitit wifi sätete keskel. Küll aga mainin siin, et videost on näha musta ekraani, kuna Oculus blokeerib wifi akna salvestamise turvalisuse huvides. Nüüd me näeme, et wifi ikoon muutus halliks. See tähendab seda, et wifi on küll sisse lülitatud, kuid hetkel pole seade ühegi võrguga ühendatud. Wifi võrguga ühendamiseks klõpsame taas lahti kiirsätted. Kiirsätete menüüst valime taas wifi paneeli. Nüüd, kuna wifi on sisse lülitatud, kuvatakse lisaks sisse välja lülitus nupu kõrval ka seal erinevaid wifi võrke, mis seal ulatuses on. Valime enda äranägemise järgi sobiva wifi võrgu, vajadusel kirjutame sisse wifi parooli ning vajutame OK-id. Kui wifi ühendumine õnnestus, siis kuvatakse wifi ikoon valgena. Samuti, kui vaatate uuesti kiirsätetesse, näete, et wifi paneelis on alla vasakusse nurka kirjutatud ka võrgu nimi, millega seade nüüd ühendatud on. Järgmine vaatame, kuidas seadet wifi võrku ühendada. Wifi sätted leiame koduekraani alumisest servast. Klõpsame wifi ikoonile. Avanud menüüst kuvatakse seadme ulatuses olevad wifi võrgud. Juhul kui wifi võrk pole näha, veenduge, et wifi on sisse lülitatud. Wifit saab sisse ja välja lülitada, vajutades wifi sätete ülaosas olevat nuppu. Seejärel valige võrk, millega soovite seadet ühendada. Wifi parooli sisestamisel juhime tähelepanu kahele asjale. Esiteks, klaviatuuril on kasutamiseks vaid caps lock nupp. Puudub tõstuklahv ehk shift. See tähendab seda, et kui teie wifi paroolis esineb suuri tähti, veenduge, et peale nende kirjutamist lülitate klaviatuuri tagasi väikeste tähtede režiimile. Igasuguste vigade vältimiseks soovitame lülitada välja parooli peitmise, vajutades parooli sisestus välja kõrval olevat silmamärki. Kuna te olete virtuaalreaalsuses, siis enne keegi, mida te sinna lahtrisse kirjutate. Teine tähtis asi. Kui parool sisaldab kirjavahemärke, siis olge tähelepanelik. Klaviatuuri sümbolite valikus on paljudest kirjavahemärkidest kaks varianti. Üks EN tähisega ning teine ilma.
Ilma tähiseta kirjavahemärk lisab märgi järgi automaatselt tühiku. Kuna Wi-Fi paroolis loevad ka tühikud, tuleb ka selle osas olla tähelepanelik. Peale parooli sisestamist vajutage lillat Connect Network nuppu. Viimaks vaatame ka kiiresti üle, kuidas vaadata üle, kas kõik rakendused, mida kavatsete kasutada, on kenasti seadmise paigaltatud ning need on kenasti ka uuendatud. Selleks klõpsake lahti Apps menüü, mis on menüüriba peal paremas nurgas. Selle peale kujatakse teile nii nimetatud App Drawer, kus on kõik süsteemi paigaltatud ning sellele kontole kuuluvad rakendused loetletud. Kui rakendus on paigaltatud, kuvatakse kursoriga sinna peale minnes Open. See vastu, kui rakendus on paigaltatud, aga see pole uuendatud, kuvatakse põhitegevuseks Update. Küll aga rakendus saab ka käivitada ilma rakendust uuendamata klõpsates sinna peale ning vajutades Run Update asemel. Viimaks, kui rakendus ei ole seadmesse paigaltatud, on kursoriga sinna peale liikudes hoopis käsk nimega Download. Sellisel juhul tuleb rakendus kõigepealt seadmesse paigaldada. Viimaks vaatame, kuidas kontrollid üle, kas kõik rakendused, mida kavatsete kasutada, on kenasti seadmesse paigaldatud. Alustame avamenüült. Valime alumiselt realt App Library. Siin menüüs kuvatakse kõik seadmesse paigaldatud rakendused. Avanenud aknal on vasakus servas kolm kategooriat. Kõik rakendused ehk All Apps, mängud ehk Games ning Apps ehk rakendused. See jaotus võib olla vahel segadus tekitav ning kui te pole kindel, kuhu kategooriasse soovitav rakendus kuulub, soovitame kasutada All Apps menüüd, et rakendus kenasti üles leida. Rakenduse seadmest eemaldamiseks tuleb avada Manage menüü. Selle nupu leiate akna ülemisest paremast nurgast. Peale Manage nupu vajutamist muutavad rakenduste ikoonid halliks ning iga ikooni nurka tekib punane prügikasti sümbol. Sümbolile vajutades saate rakenduse seadmest kustutada. Kui seadmekontol on rakendusi, mis pole parajasti seadmesse paigaltatud, on need leitavad App Store kategooriast. Selleks klõpsake alumisel ribal App Store peale. Avanud menüüst valige vasakust servast Purchased kategooria. Avanud menüül on kaks alakategooriat. Installed ja Not Installed. Installed kategoorias näidatakse rakendusi, mis on hetkel seadmesse paigaldatud. Puuduolevate rakenduste paigaldamiseks klõpsake Not Installed kategooriale. Avanen nimekiri rakendustest, mille olete kas varem alla laadinud või ostnud. Rakenduste paigaldamiseks vajutage Install nuppu. Alustame läätseda vahelise kauguse reguleerimisega. See on vajalik selleks, et kasutaja silmad ning läätsed oleks võimalikult kohakuti ning virtuaalreaalsus pilt oleks võimalikult terav. Vastavalt seadmele võib see protseduur natuke erinev olla, aga idee on vägagi sama. Näiteks Oculus Quest 2 puhul tuleb läätsedest füüsiliselt kinni võtta ning neid küljed küljele suruda. Juhul kui seadet hakkab kasutama prillikandja, on mõistlik paigaldada seadmega kaasasale prillikandjatele mõeldud adapter. See suurendab läätsede ja kandja silmade vahelist kaugust ning väldib läätsede või prillide kriimustamist. Nii nimetatud adapter käib seadme ning olemasoleva näopadja vahele. Seega, selle paigaldamiseks tuleb kõigepealt eemaldada näopadi. Selleks võtke näopadja plastikosast kinni ning tõmmake seda konkreetselt enda poole. Seejärel võtke adapter ning kinnitage see. Adapter teeb klõpsu õigele kohale kinnitudes. Korrake sama algse näopadjaga, ka see teeb kohale kinnituses klõpsu. Järgnevalt vaatame, kuidas endale seadet pähe panna. Kõige lihtsam ja mugavam viis seadme pähe panemiseks on kõigepealt tõsta seade vastu nägu ning seejärel tõmmata pael üle pea kukla suunas. Seadet pähe pannes tuleb jälgida, et pealmine pael oleks piisavalt pikk, et seade ulataks kuklasse. Seejärel kasutades külgimiseid stoppereid tuleb tõmmata seade endale piisavalt parajaks.
Viimaks võtta seadmest kätega kinni ning kohenda seda silme ees sedasi, et pilt oleks võimalikult terav, kohendades läätsed ning silmad võimalikult kohakuti. Nüüd vaatame üle, mida kõik puldi nupud teevad. Kõige sagedasemalt kasutatav nupp on päästik, mis asub puldi esiotsas. Selles võib mõelda kui vasakust hiirenupust, seda läheb vaja kõige tihedamalt. Järgnevalt puldi välisel küljel on ka küljenupp. Sageli kasutavad paljud rakendused seda haaramiseks, samas lugu ka fotoklassis. Puldi peal on kokku 4 nuppu. Kõige peal üleval on ringikujuline nupp thumbstick, mida saab liigutada ükskõik mis suunas. Seda kasutatakse sageli kas menüüdes liikumiseks, ülesala scrollimiseks või siis mängukeskkonnas liikumiseks. Nupud A ja B ja X ja Y on väga kontekstuaalsed ja tavalised rakendused õpetavad seda, kui neid vaja läheb. Viimane nupp all keskel on süsteemi menüünupp või rakendusisene menüünupp. Paremal käel on tegu süsteemi menüünupuga ning vasakul käel on tegu rakendusisese menüünupuga. Rakenduse sisest menüünuppu kasutatakse sageli kas pausimenüü jaoks või sätete muutmiseks. Nüüd vaatame üle, mida kõik puldi nupud teevad. Juhin tähelepanu, et vasaku ja parema käe puldid erinevad oma kuju ning mõne nupu asetuse poolest. Niisiis, alustame nupud ülevaatamist. Kõige sagedasemalt kasutatud nupp on päästik. See asub puldi esiosas. Sellest võib mõelda kui vasakust hiire nupust arvutil. Seda läheb vaja kõige tihedamalt. Järgnevalt, puldi välisel küljel on ka küljenupp. Sageli kasutavad paljud rakendused seda haaramiseks, samamoodi ka fotoklassis. Puldi peal on kokku 4 nuppu. Kõige peal üleval on ringikujuline nupp thumbstick, mida saab liigutada ükskõik mis suunas. Seda kasutatakse sageli kas menüüdes liikumiseks, üles alla scrollimiseks või siis mängukeskkonnas liikumiseks. Nupud A ja B asuvad parema käe ning XY vasaku käe puldil. Need nupud on väga kontekstuaalsed ja tavaliselt rakendused õpetavad, kui neid vaja läheb. Viimaks on mõlema käe pultidel nii kodunupp kui rakenduse sisene menüünupp. Kodunupp on tähistatud pikologoga ning toob kasutaja alati koduekraanile. Rakenduse sisene menüünupp on tähistatud miinusega ning avab sageli pausi või sätete menüü rakenduse sees. Ruumi ettevalmistamisel kindlasti jälgiga üldist valgustaset ruumis. Ruumis peaks olema piisavalt valgust, et seade näeks ümbritsevat keskkonda, küll aga soovitame panna kardinad või rulood ette, et takistada otsese päikese valguse tulemist ruumi. Sellel on kaks põhjust. Esiteks võib tugev päikese valgus olla kaamerate jaoks liiga intensiivne ja takistada jälgimist. Teisalt võib otsene päikese valgus põhjustada läbi läätsede, päikesevalguse võimendamist ning kahjustada seadet. Järgemalt vaatame üle, kuidas seadistan endale virtuaalreaalsus kasutusala. Fotoklassi kasutamiseks läheb kuskil vaja ühte ruutmeetrit. Selleks soovitame lükata klassis oleva tooli laua alla või kasutajast eemale, nii et tekis kuskil ruutmeetri suurene vaba ala. Järgemalt pange pähe endale seade, mille peale seade küsib, kas soovitaja aktiveerida ruumiala või seisuala. Antud näites vaatame, kuidas ruumiala töötab. Esmalt saatame kinnitada põranda kõrguse, mille järel saate joonistada enda ümber virtuaalreaalsusala. Peale ala joonistamist saate vajutada kinnitamisnuppu, mille järel näidatakse teile, milline ala joonistatud sai. Viimase asjana vaatame üle, kuidas lähtestada oma virtuaalse ruumi asend päris maailma suhtes. Vahel võib ette tulla, et virtuaalne kasutusala ei klapi päris maailmaga. See võib näiteks väljenduda selles, et kõik virtuaalsed objektid on liiga kaugel ning päris maailma ruum saab ennem otsa, kui nendeni jõuad. Ala lähtestamiseks kõndige oma päris maailma ala keskpunkti ning hoidke all parema käe menüü nuppu, mille järel hüppab virtuaalkeskkond tagasi nullpunkti. Kui tund on läbi, lülitage seadmed välja. Unerežiimis kaotab VR seade küllaltki palju akut. See tähendab seda, et aku tühjeneb vaid mõne päevaga. Seadme välja lülitamine seevastu säilitab aku laetust ka pärast nädalate pikkust ladustamist. Seadet on kõige lihtsam välja lülitada
vajutades ja hoides seadme kõrval olevat toitenuppu. Nupu tuleb hoida ligikaudu 3 sekundit, peale mida seade mängib lühida helisignaali ning vilgutab korraks LED tuld. Järgmisena veenduge, et kõik seadmed koos nendega paari sobivate pultidega on õigetes karpides. Tavaliselt on seadmel ja puldil peal numbriline markeering, mis aitab neid kokku sobitada. Kui seadmed on oma karvi leidnud, puhastage seadmed antiseptikuga, kandes antiseptikus salfretikule ning seejärel puhastades kõik pinnad hoolikalt. Soovitame kasutada alkoholivaba antiseptikut. Puhastage läätsed, näokontaktpind, samuti ka seadme välispind ning puldid. Täname vaatamas seda õppevideot. Vaadake kindlasti ka teisi õpetajatele suunatud õppevideosid Futuklassi õpetajate portaalist.